Bilis! Ang tatayusin mo. Bilis! Papel. Okay po. Baba. Okay po. Next. Isa mo, Pe. Eh, po, pero yung may mabilis Hoy, yan. tantado ka na sa likod. Hoy, Kebe, kapag di ka natin ulit. Tantama, pabayaan mo siya. Kebe, Kebe. O, bagsak. Tapos Kebe ulit. Dalawang Kebe na Kebe. O, Kebe ulit. Kebe, Kebe.